Tiprasarokni bagwi manthai saninani hinwi himwi Delhi o thangwi tongnai David Murasingni logi o baksa himwi thangwi manya phano, rang puisa chubawi manya phano tini cha salo mwtai rwlaiwi mwtaini thani suri sanlaikha David Murasingni sak hamkraini bagwi tei David Murasingno mwtairok ruwai rithung hinwi Gumoti hangkor bai khopjak Gorji Ranga Chandra kamini tongkosong lukurok. Choyawi nai tongdi Nokbar News ni mangpli. Current no kai tong khai juk chakhamung andar watwi salba. Nugan nangnai blai. Yang taisa kiplio, hai nukjak naijak, hai. Bono. Sala, sala sairle khoroksa. Current no kai tong khai juk chakhamung andar watwi salba. Yang taisa kiplio, hai nukjak naijak, hai. Bono. I puja no khlaimani karon kheno chini hani bagwi, dophani bagwi, jatini bagwi kosto no kosto hiya, dukho no dukho hiya, tangjaknai no khibiwi, twijaknai no khibiwi, tini suki anondo khe nogo tongmani, nogo chamani bwrwi bwsa twiwi, bwrwi bwsa khibiwi, maya momota sarwi bo chini kaisa Tipra Mothani warriors, David Murasing, chini Bubagrani netritwe bo chini manthai soktaini bagwi tini Greater Tipraland, hwnkhe tei chini accord implement wngya, illegal migrant borokno bo Bangladesh push khaiya, haini bagwi bo o dabino twiwi Delhi o Tripura rajyoni theke yakung bai himwi thango. O dabino tini puron khaiyani bagwi bo jemon thangwi oroni tini dabi dasano, chini dabi dawano ma puron khlaiwi, jemon kaham kwrwng khlaiwi phirogwi phainani bagwi chwng tini iro mwtai atairokno chwng diyai laio, suri laio, bo kaham kwrwng khlai phainani bagwi, kaham kwrwng khlai chini o manthai soktaino manwi phainani bagwi. Ang aswk jora sawino tini kokno mwthangkha, Bubagra long live, David Murasing long live. Twma twma puja ri norok? Chwng puja rwmani khe mo tini Sonibar ba Soni puja no rwkha. Tini Soni Thakurni thani o chwng prarthana khlai laikha boni bagwi. Dosa dondo kate ridi, nini apod bipod kate ridi, bo jemon dera sota wngya twi, kosto buk wngya twi hinwi nai chwng Thakur Soni, Sonino mane suri laikha, diyai laikha chwng. Bo para mo? Imo Nuatia para, Udaipur, Gorji, Rongochandra para, Nuatia para. Nuatia. Para saino kokno mwthangkha. Nini bumung khe? Ani bumung Krishna Nuatia. David ni kunu da kwlai norok? David ni to mungsa kwlaiya. David khe chini bo kaisa Tiprasa wngwi nai, Tiprasani bagwi, dophani bagwi bo samung tangmani bagwi bo tak Monu sub zonal kwrwi. Age to bo Monu sub zonal ni chairman tongmani. Tabuk khe bo tamo wngkha saimaya, bo to ta kaisa dabi dawano twinai thangwi tongmani ba. Tiprasarokni hamkraini bagwi thangwi tongmani bagwi. Tiprasarokni hamkraini bagwi, dophani hamkraini bagwi, oboni bagwi bo thangwi tongmani ba. Bo tak boni Monu sub zonal ni chairman kwlai kwrwi kha, obono chwng sio. Aboni bagwi chwng mwtairokni thani diyaio. Bini sak kahamni bagwi norok puja khailai tini. Ha? Bini sak kahamni bagwi norok tini puja khailai. Boni sak kaham wngwi jemon bo dabi dawano puron khe phainani bagwi phirogwi phai kaham kwrwng khlai sokpai langthang hwnwi chwng suri laio, mwtairokno diyai laio. Hambai.